Tua kim nai teng Tedim sunga thupi a ngetheih nih gensuk ni in ah, a khatna pen nungkal sunga Date ni 4 ni nitak khuamui khit bawlin a thau hong ging hi. Hih thau gin tak ciangin ah cycle tawh pai kim lai a kaptu khat om in a si zong om hi ci-in ah kithei kha hi. Kua hiam cih a kitheih khak tak ciangin ah amau pen Kawlte unau mi nih pasal nih Kawl panin ah a ciah ciangin ah Tedim pen khuamui khit hong nawk uh ahih manin ah Kawl galkapte in ah Lamzang Lamka kim panin ah hong kaptuk hi. Kaptuk tak ciangin ah khat pen hong si pah in ah phawl panin a nuntakna hong bei lawh in, pan pen a tuk khit tak ciangin ah a nu ho ahih manin ah amau ahih lam a kithei kha ahi hi. A sipa pen cimtang han ah kivui ci-in ah a nungta lai sanggam khat pa pen palik len a kikem hi ci-in ah kitheikhia hi. Amau pen a nu tawh a sanggamnu khat, numei khat tawh amau mi li, amau teng pen mi um ah veng mun khat ah innsa pui hi-in ah buhman moh khawng zuakin a kivak khat hi-in ah a vante lai-in ah a pai uh ci-in a kigen hi. Amau pen Kawl panin a ding hak pian uh in thum le lang kim pawl in ding pan uh ahih manin ah Tedim khua sungah lampilh tawn se lo in lamzikpi hong tot tak ciangin ah hih bang teng hong tuak uh ahi hi. Tedim khua sung pen khuamui khit nak leh hi lehleh lo in ah hih om ding pen thupi mahmah hi. A nihna pen nungkal Sani a Date ni 6 ni-in sun nai 3 kim pawl in ah thau hong ging phangphang pian hi. Sun khawng in ah SAC galkapte kilehleh in ah bang thu om hi ding hiam ci kikan tak ciangin ah mi thum taikhia ahih manin ah a zong uh kineih maw, ahih kei leh sawlna ngah paikhia pong hiam cih khat khua sungah hong vak daudau mawk uh in ah khangnote in zong thau lawn tua in ah khuanawl le khua sung kidawng kei mawk ahih manin ah mipite patau mahmah manin ah a sawt lo in hong dai pah ahih manin lungdam huai hi. Mailam hun ah omdan khawldan i siam ding mipite vaksuk vak ah khua sung vakna khat peuhpeuh ah kidop mahmah ding thupi mahmah hi.